Kuthiwe ke apha masizobe ezi equations zingezantsi, siphinde sijonge zonke iimpendulo ezinazo. Kufuneka ke sizizobe ngokwahlukileyo ezi equations. Eyokuqala ke equation ithi sino-y ulingana no-3x simdibanise no-1. Kwaye siyinikwe kakuhle kuba ibhalwe ngohlobo lweslope. Islope sethu ke apha kule equation ngu-3. Lo gama i-y-intercept ingu-1. Islope ke sona xa sibizwa kuthiwa ngu-m, yiloo nto siza kuthi u-m wethu ulingana no-3. Singawuzoba ke lo mgca kuba i-y-intercept yethu ngu-1. Xa u-x wethu enokuba ngu-0, sibeke ichokoza phaya kumgcamanani wethu, phaya kwi-y-intercept. Islope sethu ngu-3. Loo nto ithetha ukuba sinyuka imitsi emithathu ukuya phezulu, siphinde senze umtsi omnye ukuya ngasekunene. Ukuba siya imitsi emibini ngasekunene, siza kunyuka imitsi emithathu ukuya phezulu. Nangokunjalo ke naxa sisiya ezantsi, ukuba siya umtsi omnye ukuya ngasekhohlo, siza kwenza imitsi emithathu ukuya ngasezantsi. Kodwa ukuba siya imitsi emibini kuya ngasekhohlo, siza kwenza imitsi emithandathu kuya ngezantsi. Sibe sikwazile ke ngokukwenza amachokoza esinokuthi siwadibanise asenzele umgca omele laa equation yethu ithi u-y ulingana no-3x simdibanise no-1. Makhe sizame ke ngoku ukuzoba umgca noko obonakalayo ukuba ubuzotywa ngumntu omdala, nothi lo simbhalileyo ungathi ubuzotywa ngumntu okwabhaxamasele. Masiwuzobe ke umgca wethu ubonakale. Sikhumbule ukuba laa mgca uphaya kumgcamanani wethu umele laa equation yethu ingu-y ulingana no-3x simdibanise no-1. Masiye ke ngoku kowesibini umzekelo. Wona ke awubhalwanga ngohlobo lwesilophu. Kuza kufuneka ke sizame ukuwutshintsha siwubhale ngokwehlobo lwesilophu. Umzekelo wethu ke ebesinawo besino-2y simdibanise no-4 alingane no-6x. Xa simtshintsha ke kuza kufuneka sishiyeke no-2y ngasekunene alingane no-6x, sithabathe u-4 kuba siye sathabatha laa 4 samwezela kweliya cala langasekunene ngokuthi simthabathe kuomabini amacala. Sibe siyibhalile ke ngoku neyesibini equation yethu ngokwehlobo lwesilophu. Ukuze ke icace kuza kufuneka sahlulele ngo-2 kuomabini lamacala. Xa sahlulela ngo-2 ke kuomabini lamacala ethu, ngasekhohlo siza kushiyeka no-y, ngasekunene sishiyeke no-3x olingana no-3x sithabathe u-2. Isilophu sethu ke siyafana nesiya sokuqala, silingana no-3. Loo nto ke ithetha ukuba le migca yezi equations ihamba ngokufanayo. Xa usiya umtsi omnye ukuya ngasekunene, uza kunyuka imitsi ibe mithathu ukuya phezulu. Naxa usiya ezantsi, siza kwenza imitsi omnye ukuya ngasekhohlo, senze ibe mithathu ukuya ngasezantsi. Masidibanise ke ngoku la machokoza ukuze sifumane umgca wethu omele le equation yesibini. Masiwuzobe ke nawo ucace futhi ukuba ububhalwa noko ngumntu osele eqabukile, not umntana omncinci okubhaxamasele. Umbuzo ke ubusithi masifumane zonke izisombululo zezi equations zethu. Kufuneka sifumane impendulo ka-x neka-y. ezifanayo kuzo zombini ezi equations. Siyabona ke ukuba laa mgca ublue umele zonke iimpendulo zala equation yokuqala, aze lo ubomvu amele zonke ii-equations zale isibini. Xa sijonga ke ezi equations zethu zihamba enye ecaleni kwenye yaye azisoze zidibane. Le nto ithetha ukuthi ke zi-parallel lines ngokwelwimi lwasemzini. Iimpendulo zethu ke zika-x nezika-y esizifumanayo azisokuze zifane kuba imigca yethu ayisokuze idibane kuba omnye uhamba ecaleni komnye. Xa sijongile ke ezi equations zethu zombini zine-y-intercept ezahlukileyo. Enye ine-y-intercept engu-1, enye ibe ne-y-intercept engu-2. Kodwa zona izilophu ziyafana. Loo nto ke ithetha ukuba nokuba sekutheni azinakuze zidibane kuba izilophu zazo zingu-3 zombini. Zifana ke nalaa nto kuthiwa xa siyibiza sisiporo setreyini. Siyazi mos ukuba isiporo setreyini esinye sihamba ecaleni kwesinye yaye azikhe zidibane. Yiloo nto ke xa ngaba izilophu zifana, ii-equations azinakuze zidibane imigca yayo noxa ii-y-intercept zazo zahlukile.